Chłopsko wiec. Autor Ewelina Szuścik. Na caluśkim świecie je jedna tako wiec, co każdy zdrowy chłop chciałby dycki mieć. I choćby się wytężał, to nie ma dziwota, bo ta wiec siedzi furt w czepani chłopa. Chłopy na to prawią, że skorani boski. Strasznie im to zocne, furgają pogłoski. Ku tej wiecy jak na złość dał Bóg też zasadę, co by chłopa dzierżyć w gorści, dociepał też babę. Ale wiecie, Rostomili, z tym to już je gorzej, a i Krampus babę pośle, tam kaj sumni może. A baby z tą wiecą chłopów ogłupiają. Co tam ino se wymyślą, z nimi wyprawiają. Ta wiec po szczerości bywo z przodku frelki. Prawią na to pieszczotliwie. Balony, bąbelki. No a baby dycki radę korunki, lajbiki, ku nim maszki roztomajte, cyckowe achtliki. Jedne są niewielki, insze jako smoki, z wrzaskiem mody kosz donosi, cyckowe podpieroki. Cychaltry na poskach, co by pięknie stoły, a ku tymu nici w życi żodne rozsypoły. One dycki muszą być, co by kumu syn tam nie strzelić we zęby, abo zaś we tańcu nie owalić gęby, abo co by balon nie uciekł na plecy. Przyznacie, że lajbiki to potrzebne wiece. W tajemnicy to wam powiem, cychalter, lajbik i gorset ich brat dzierżą w ryzach chłopski głowy i ich całki świat.